Cwestiwn 2. Cyfrifwch faint o amser roedd rhaid i'r bobl gymryd y tabledi ychwanegion i ydyn hyd nes bod actifedd yr i ydyn 1 wedi gosod i tua 300 o'i werth gwreiddiol yn union ar ôl iddo ollwng. Nawr, tua 300, wel, da ni'n delio efo canrannau fan hyn. Weithiau bydd nhw'n delio efo ffracsiynau, reit? Felly fan yna ysych chi'n mynd 1 a hanner, a chwarter ac yn y blaen. Tro yma, maen nhw wedi dewis gosod o fel canran, reit? So, ei ffordd i wneud o ydy hyn. Da ni'n dechrau efo 100 bob amser. Os y ffracsiwn, ydych chi'n dechrau efo 1. Right? Nes efo yn cwestiwn bod o ddim mynd lawr i ryw grams ar fel, chi'n dechrau efo bynnag mas oedd y gyfnod wreiddiol. Nes efo'n cwestiwn actifedd, so yr actifedd mewn becquerels yn bydde. Iawn? Felly chi'n dechrau efo 100, a ffordd dwi'n neud o ydy bod fi'n rhoi 7 fel unwan. Iawn? I ddangos, wel, mae hynna, da ni'n dangos 7, yn dan y llinell amser ag ati'n hanes ag ati, i ddangos amser yn mynd heibio. Iawn? A da ni'n gwybod bod hanner oes, lle da ni rwan, dwi'n dros y fy hun rwan, 8 diwrnod yn de. 8 diwrnod, sori. Right? So dwi'n sgwennu 8 diwrnod fanna. Dwi'n sgwennu yr 8 diwrnod fel yna. Okay, 8 dy dwi'n dweud. Wedyn, da ni'n gwybod, ar ôl 8 diwrnod, mae'r actifedd yn haneri, so mae hynna'n golygu 50%. Wedyn roed 7, eto, 8 diwrnod arall yn mynd heibio. Right? Nawr cofiwch, does ddim cof gen actifedd, right? Rwan, mae fel sy'n mynd i hanner hwn rwan, tydi? Right? Dim ond mynd lawr 50% eto, mae'n mynd 50% o be bynnag ydy'r werth. So, mae'n mynd lawr o 50% rwan i 25% mewn 8 diwrnod. Right? 25% o'r gwerth gwreiddiol. Sa'ch chi mewn ffracsiynau, sa'ch chi wedi cyrraedd chwarter erbyn hyn bydde. Iawn? A da ni'n ddim yn agos at 300, so da ddim wedi gario ymlaen nes bod ni'n cyrraedd 300. Dyna di'r ffordd dwi wedi gwneud o beth bynnag. Right, so 12 a hanner, di hanner 5%. Dwi'n mynd i hwn yn sylw yna, jyst y dot, okay? A wedyn, eto wedyn, weithio bod chi'n, bod y papur yn gorffen chi, diolch ddim gwahaniaeth, ydych chi fynd o'n corneli, right? Dwi'n mynd i fynd o'n corneli i ddangos bod y dal yn gweithio. Right, so rwan 6.125, dwi jyst yn mynd i roi'r 6. Y cant fanna, lawr eto fan yna, 8 arall. Right, so ddim byd, dylewch chi'n sgwennu yn y margin, fydd ar holwr yn blin, ond dyna fo. A wedyn mae hwn wedyn yn mynd yn 3 pwynt, wel, 3 pwynt, bath, right, gwmpas 300. Fel mae cwestiwn yn gofyn. So, dyma ni, da ni wedi cyrraedd o. Right? So, felly'r amser sydd wedi mynd heibio ydy 8 plus 8 plus 8 plus 8 plus 8. Okay? A mae hynna'n neud 40 diwrnod. Okay? A dyna diwedd cwestiwn 2.